muaj ib niag ntsuag qab tsuas lauj, ces niam thiab txiv tuag tag ces txom txom nyem lauj, ces pais nyob puag tim qab tsuas ces tsis muaj mov nrog luag noj lauj, ces pais muaj ob lub zos, nws lub zos ces muaj ob tug xeev laus, muaj ib tug xeev laus nyob nram qab zos, ib tug xeev laus nyob pem hauv zos ces lawv lub caij 11 hlis ntuj ces lawv sau pob kws tag ces ntsuag qab tsuas pais thov, txiv xeev laus, thov nej nim no tej nyuag pluav taum mog, tej nyuag ntxaib taum, tej nyuag pob kws nej sau tsis txhua, kuv mus xawb los kib paj kuv noj thiab tej nyuag pluav taum los ci kuv noj. Txiv xeev laus tias, txiv xeev laus hauv zos tias, me ntsuag, txom txom nyem li, peb twb muab ntais tas lawm, tej nyuag kem xwb kuv tub lam mus xawb tau li cas noj li cas mog. Pais xawb xawb tau ib nyuag kawm coj los kib noj no, ho pais xov thov nram xeev laus qab zog. Txiv xeev laus qab zog, nim no kuv tshaib tshaib plab li, mus thov nej tej nyuag kem taum, tej nyuag kem pob kws nej sau tsis tas ntawd seem ntawd los kib kuv noj. Txiv xeev laus tias, me ntsuag, peb twb ntais tas lawm, tshuav tej nyuag kem xwb, kuv tub lam mus xawb os. Niag ntxawm qab zog tias, phib, niag tsov tom niag ntsuag xom phij qias neeg, tseem tuaj thov peb tej pob kws thiab. Niam thiab txiv, peb tej pob kws cia nas tsuag noj, tsis txhob pub niag ntsuag tub nkeeg ntawd noj. Ces ntsuag chim chim ces ntsuag los lauj, ces ntsuag nyob nyob hauv qab tsuas ces luag tej niaj hnub tuaj mus kav kiab kav khw ces txog lub 12 hlis ntuj ces luag tuaj mus kav kiab kav khw ces ntsuag hais tias ntsuag yuav tuaj mus kav kiab kav khw thiab ces niag ntxawm qab zog thiab ntxawm hauv zos nkawd mas nkawd yog ib khub muj khub ces nkawd tias, nim no ob tug ua ke tuaj txog ntua, ua ke tuaj txog ntua ntawm nim no ntsuag qab tsuas ces nkawd hais rau ntsuag tias, niag ntxawm hauv zos tias, ntsuag, pais peb pais nquam paj nquam nruas no ces niag ntxawm qab zog tias, phij, ntxawm ntxawm, niag tsov tom niag xom phij ne koj pheej yuav yaum dab tsi na, kav tsij mus tsuag tsuag tsam dev mub dev tuv dhia los wb os no lauj. Ces khiav ceev ceev dhau plaws lawm ces mus tas ib ntsis lawm lawv lawm tu qab tag ces ntsuag nkag piag kiag pem qhov tsua ces ntsuag mus da dej kiag hloov kiag ris tsho, ntsuag mus muab ris tsho hnav ces ntsuag niam thiab ntsuag txiv qhib qhov tsua ces ntsuag mus muab ris tsho hnav ces ntsuag ua zam seem ces ntsuag hnav tsho khuam npib ces ntsuag xyab qeeg lias mus ces ntsuag mus dhia qeej nrog lawv sib xeem lauj ces nim no cov neeg mas ntsia ntsia ntsuag mas qhov muag tshuav dhia xwb ces niag ntxawm qab zog mas txav tib tib tag zog ntxawm hauv zos tias, ntxawm, txhob txav ze ze tus nus ntawm koj tsam ib pliag ces nws ua qeej tshum koj thiab nws tsis zoo dhia qeej os. Ntxawm qab zog tias, koj yog khib koj, koj kuj txav los thiab los pob no xwb ces ob tug ntsia ntsia dhia qeej tsaus ntuj ces yuav tsaus ntuj ces niag ntsuag qab tsuas txawm tias, ob tug leej muam, cas tshuab qeej ib hnub no yuav nqhis dej tag npaum li, neb mus nqa dej tuaj kuv haus soj. Sib tw khiav mus nqa dej lawm ces niag ntxawm qab zog ces niag ntxawm qab zog tias, kuv mus nqa kiag cov tom hav dej kom txias txias ntsuag thiaj nyiam kuv. Thiaj li mus nqa tom hav dej, niag ntxawm hauv zos ces mus thov hauv Hmoob tsev ces tuaj txog ces ntsuag twb khiav los ntsuag lawm ces nim no ob niag los txog thaj pom ntsuag ces ob niag tias, tag kis yeej tuaj xwb, tag kis ces rov qab nim no tuaj mus rau niag ntxawm hauv zos tias, ntsuag, peb pais nqaum paj nqaum nruas. Ntxawm qab zog tias, ntxawm ntxawm, niag ntsej muag xom phij ntawm koj, koj pheej yaum ua luaj na. Luag nyob luag vaj luag tsev yus tuaj yaum luag xwb. txhob cem luag mas, seb koj nyiam nyiam ces koj txawm nrog nyob no lauj. Ces ob niag dhau lawm ib ntsis ces rov qab tuaj tshuab qeej ces tias, Ntxawm na, nws yeej rov qab khiav li nag hmo na. Ces niag ntxawm hauv zos tias, Nws yeej yuav khiav li nag hmo, wb kav tsij mus nkaum tom kev tos ntag na, ib tsam los mas wb txhom xwb ntag na, leej twg txhom laib ces leej twg yuav na. Ob tug txawm los nkaum tom kev lawm, nkaum tom kev ces ib pliag ntsuag tshuab qeej tas ntsuag xam na tab pom ob niag ntxawm lawm. Ntsuag khiav khiav los na, ib tug nkaum qab kev ib tug nkaum qaum kev, dhia los muab ntsuag khawm ces ntsuag lawg taw tus lawg taw tus ces ntsuag los lawm lauj. Ces hnub thib peb, hnub thib peb ces tub los, hnub thib peb ces ob niag ntxawm tuaj mus lawm ces tshuav ntxawm, nim no tshuav ntxawm hauv zos niag nyab lawv qab. Ces niag nyab tuaj txog ces ntsuag tab tom nim no hloov khaub ncaws tag nrho los muab rab qeej sim sim ntawm qaum qhov cub ces ntxawm hauv zos niag nyab tuaj pom dheev ces, Ua ntsuag, nkawd niag hluas nraug uas nkawd raws raws yog koj xwb sav. Koj tsis qhia nkawd na. Kuv laj qhia. Nws hais rau nws niag muam ntxawm hauv zos tias, Ntxawm, los kuv hais dab tsi koj. Neb niag hluas nraug neb raws raws ces niag ntsuag qab tsuas xwb os. Ces ntsuag ntxawm tseem yuav zoo siab lawm ces ib ntsis ces ob tug sib tham tias, Wb rov qab mus nkaum tom kev na. Ua li. Ces mus txog ces niag ntxawm hauv zos nkaum ntawm qaum kev, ces niag ntxawm qab zog tias, niag ntxawm qab zog nkaum ntawm qaum kev, niag ntxawm hauv zos tias, Ntxawm, koj nkaum ntawm koj tso kuv mus nkaum tom ntej na no lauj. Ces nws khiav khiav los ces nws tsis nkaum ces nws los nyob kiag tom qab tsuas tos ntsuag lauj, tos ntsuag lub tsev qab tsuas na. Tos ntsuag ces nws khiav khiav los txog ntua ces ntxawm qab zog tawm plaws tuaj ces nws tib lawg taw ntxawm qab zog ntxeev hlo ces nws khiav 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 los txog ntua tom qab tsuas na, ua cas niag ntxawm hauv zos zaum tib pob hauv qab tsuas. Koj niag dab tsi koj na? Kuv hais tsis los nyob no tos koj ntag lauj es no xwb. Ces niag ntxawm hauv zos, niag ntxawm qab zog khiav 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 los txog na, ua cas ntxawm hauv zos zaum tib pob hauv ces ntsuag twb los hle ris tsho tas ces, Ntxawm, mus tsev, koj ua ntej kuv mam los. Ces niag ntxawm hauv qab zog los nyob ntawd tos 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 ntxawm niag nyab los txog ces, Nyab, hais ntxawm kom peb mus tsev. Hais ntxawm ces ntxawm thab niam kam mus lauj. Ces niag nyab twb pom thaum uas niag ntsuag ua zam zoo zoo lawm na, ces niag nyab hais ntxawm tias, Kav liam ntxawm qab zog, nws tsis mus nws nyob nws os. Ob, nyab na, koj tsis hais niag ntxawm hauv zos no mas, nws nrog niag ntsuag qab tsuas nyob lawm mas, mas txiv xeev laus yuav muab wb cem xwb lauj. Kav liam, hais tsis tau nws, nws nyob nws. Ces nws nyob ces nrog niag ntsuag qab tsuas nyob lawm lauj. Ces cia li yuav niag ntsuag qab tsuas ces nyob nyob ib hnub ces txog hnub xiab 15 ces ntsuag quaj quaj ces ntsuag thov thov ntsuag niam thiab ntsuag txiv ces los qhib pob tsuas ces ua cas ntsuag coj ntxawm mus na ntuj, nyuag ris tsho nyuag ub nyuag no mas zoo li zoo ces ntxawm zoo siab ces ntxawm yuav ntsuag qab tsuas ces tau ib xyoos ces nkawd muaj ib tug me nyuam ces niag ntxawm qab zog pom lauj, ces niag ntxawm qab zog ntshaw, ces niag ntxawm qab zog hais tias, Ob, ntshe yuav mus txeeb yuav thiab lauj. Ces niag ntxawm qab zog tos ntsuag thiab ntxawm nkawd tuaj xyuas ntsuag niam thiab ntsuag txiv tias, Ntxawm, koj lawm, koj niam thiab koj txiv ua tau ib txhab qib mas ntau tiag tiag li os, koj sim mus xauj seb mas. Ob, kuv twb paub mas kuv tsis xauj. Kav tsij xauj kiag mas, kuv twb paub os. Ib nyuag nce saum, nce saum toj mas, ib nyuag nce saum toj, tib thawb ntxawm pob tw ces ntxawm nrov voog rau hauv ces qib muab ntxawm zom ces ntxawm tuag lawm. Ces ntsuag txawm Mus teb ces ib pliag ces ntuj poob ib lub nag raug ntsuag ces ntsuag, o, cas ntuj lam poob ib lub nag raug ntsuag, ntsuag khiav los tsev. Khiav los txog ces tus me nyuam quaj ces tes ncuv rau lub txhab ces ntsuag tias, Koj niam ne? Ntxawm qab zog tias, Niam, niam tsis yog kuv ntag mas niam leej twg? Tsis, koj yog ntxawm qab zog xwb. Niam twb yog kuv los tseem ntxawm qab zog, ntxawm qab zog koj yuav mag tos. Ces nws muab niag me nyuam quaj ces tes ncuv rau txhab ces nws muab txhab qib tshau qab ces ntxawm tawm los ntxawm tias, Ntxawm qab zog niag siab phem, koj es koj twb ntxub ntxub ntsuag qab tsua, kuv tias kom txhob ntxub ntxub luag tej neeg txom nyem, luag muaj luag txoj hmoo no ne, koj ntxub ntxub ua cas tsam no koj ho ntshaw ntshaw. Tsis teb li ces chim chim ces nws khiav lawm tsev lawm. Ces ob niam txiv los tsev ces, los txog tsev ces nws tuaj muab ntxawm qab zog ntxawm hauv zos tua tso, nws yuav ntxawm tus txiv ntsuag qab tsua ua txiv no ces ob niam txiv nyob nyob ces pom nws nqa tib rab riam npaum twm li peb rab niag nras ntawd, zais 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 ntawm pob tw tuaj ces ob niam txiv tias, Ua, tsuag tsuag niag ntxawm qab zog nqa rab riam npaum twm tuaj, wb khiav khiav lawm pem qhov tsua. Ob niag khiav pem qhov tsua ces ob niag muaj ib lub zeb teeb rau ntawm qhov rooj ces ob niag khiav pem qhov tsua ces nws tuaj txog ces tsis pom ob niag ces nws tias, Muab ob niag lub zeb ua kom puas kom ob niag tsov tom txom nyem ntawd txhob tau zaum mov noj no ces nws muab mus muab ob niag lub zeb dawj na has, lub zeb poob los tais nws tuag ces tas, ces txhob siab phem phem, txhob ntxub ntxub cov neeg txom txom nyem, ntxub cov neeg txom txom nyem ces tom qab tuaj ces yus ntshaw ntshaw lawv ntag, txhob ntxub ntxub yom.